Таштып аймаандағы Пыдырах аалның ӧӧн орамазы саблығ чир-суғҷы Сергей Конучаковтың адынаң адал парған. Ідӧк Илбек Ада чааның араласчыларына чарыдылған аал ортызында турчатхан хумартхы тасты Конучаков харындастарның аттары прай адалғаннар. Паза махачы сапёр полған чааҷы улуғ частығ чуртағҷыларның сағызында амыр чуртаста хайдағ полғанынаң халған. Чаадаң айланған соонда хазыхтар киліп, аны кӧргебіс, тоғазығда полған, олғаннар тузында, олған тузыбыста, чылынығда. Аннаңар кӧп материал сыхчаң полған газетада, сыбыра тузаланҷаң полғабыс. Хайда ол тоғынған тоғыстарынаң прай тузаланып, олғаннарнаң чоох-чаах апарҷаң полғабыс. И паза отрядха класс тоғынҷызы полып, я, аның адын пирілҷең полған. А ол саблығ атты ал чӧріп, олғаннар аның адына турыстыра ӱгренерге сіренҷең полғаннар. Ідӧк кӱстенҷеңнер пик хазых чуртас апарарға. Хайда-хайдар ол кӱстіг кізі полтыр, хазых. Пу наада саблығ сапёрдаңар кинде чарыхха сығарылған. Аны пас салған Хакасияның чон писателі Анатолий Султреков. Ол Пыдырахтағы ортымах школада пайрамнығ тӧреен кӱнін иртіргенде, наа киндені школаның паза аалның библиотекаларына сыйлаан. Пірдее алҷаас итпеен сапёр адалған чайаачы тоғысха аалдағылар улуғ ӧрініснең хайғаннар. Пу же пір ле чылға нимес ол, 10 чылға нимес. Ам ӱстӱн кічіг палаҷахтар тілдең тутпазалар же. Олар аны хығырарлар. Пістің тӧреен чирібісте хайдағ саблығ кізілер полғаннар, хайди чааласханнар. Сергей Николаевичтің ол хылығы, махачы хылии, матыр хылии. Ниме, кічігдӧк тигін частығларның аразында кӧрінҷең полтыр ол. Пу кинде чуртастағы киректерге тӧстене хоости пазылған. Сергей Конучаков Сибирьдегі саблығ 109-ҷы Пирятин дивизиязында чааласхан. Махачы тудынғаны ӱчӱн чааҷы кӧп сыйыхтарға турысхан. Первый пу Пирятин дивизияда отвага ол первый алған. Анаң соонаң за боевые заслуги сыйых алған. Анаң слава третьей степени, орден Красной Звезды. Анаң соонаң алған ол орден боевой Красного Знамени. 49 чылда март айда представление полған, анаң ниме, присвоение Героя Советского Союза. Но хайда даа сылтаанаң ол кирек киліспеен. Совет Союзының Матыры атха турыстығ кізідеңер хайди даа кинде пас саларға кирек полған. Іди Матырның оолғы кинденің авторына Анатолий Султрековха, ідӧк киндені чарыхха сығарарға полыс пирген Конучаковтар родына паза Олимп училищезінің пастығы Денис Кокояковха улуғ алғызын читірген. Оларның сылтаанда Илбек Адалығ чаада матыр чааласхан Сергей Конучаковтаңар амды улам кӧп кізі пілер. Че тӧлге ол кӧзідім полар.